Ekuse lo ikwami nes amunar ko Teso, ido irioŋeta lu epodosi iŋaren na akwap, kesi emorumorunos aitiji aswamisio nu eduposi kwana ekuse lo, ejalakini ituŋa lu ipu ebotolitos, ka aitacaunitor Charles Okwaliŋa. So, ejai akirit 19, olap lo iuniet lo ebunit, ane o Soroti, nemukaga, anu aitegear akiro nu ituŋa, amisikit akiro nu aidar environment, keda keep the place clean, aitala aibois, keda bodo aitopol ito, kacut ito lo inakitos apolou na ejok, na oreria, okalia, otuŋa kere, osomeroi, so ilosi akirit anu aisisianakin ituŋa ebe ejok aira ito, ejok aitopol ito, mam aikoto atubtub ito, ekoto amoun epone lo ipol lo erai clean energy ebe aipol lo ejok nere, eruba susapuru, iboro kaŋu. Kore ŋin ejaikini ekampani loka Vision Group, lo da ejai Etop Radio nepe ka TV East toma, elomunete aipadicaikin nepe ka erioŋeta ŋun, aanyun ebe itojokaro akiro nu ekuse lo ikwamin kane ko Teso, ka aitacaunitor Justus Aporu Akol. Ediopet toma opirin lu erioŋet lo Vision Group, ŋes aanyun nabo ebe iwari ejautene lo isuban lo Edeke. So, aipadicaikin keda erioŋet lo Atekama keda erioŋet ice lu, erai ŋes ediopet toma opone aanyun nabo ebe aiwara na ituŋa, arai aŋaleu na ituŋa, erai ibore ni itopolore. Naarai ijeni oni kere bon ebe ekito ŋes aijar. Ne mam erai ekito aibois adio kere, mam ijo ipera ajaut aijar na ŋin bore. Iloto jo toma omotokan, idumuni jo akito abawi, ijaas toma. Emam etogo lo ebwoi, lo ejotete lolo ituŋa, lo mam ekito esomata asoma toma ke. So asesen bodo nu apotu otakanut da, ijeni bon ebe ecakoloŋ noi mam sinyamat. Ibuni aitoltol aijar na edio etuŋanan, ageun okwap toni kuju. So, anu aanyun ebe iyuar etuŋanan, ajaut kede inyamat lu edolitos, ejaas akipi nu edolitos, ejai aŋaleu na edolit. Ŋes aanyun nabo ebe apotu epadicakinos, kede erioŋet lo, tetere ipedori aikeun eyas lo ikito, lo ejaas toma, noi noi Teso ne aimoriarit. Naarai ijeni jo ekito ŋes aijar. Erai alosikinet aira ekito imilion 25 kotoma okaru 5 lu epontos. Akirit na da itebekinit aira saa 19 kolop kalo, ŋes elosikinitere atukun arupian, korai ŋon tuŋanan lo elosi akirit arai ikokuara epolon arai bon tapese, alemun 25,000 lu itepedorete jo, adumun etishat lo icapelelo lo jo akerite, nepe ka da ikoni icupa yen imatanar akipi, arai ewoniki atorob. Godfrey Ojore, TV East, ko ibuga Soroti.